Ngiyathanda ke bazalwane, I will mention that because ila siqale khona. Bayaphila and then samuva. I think about three to four houses after that khona lapha around. But kulo muzi khona omunye umntwana okhonza nathi lapha mina sangena kubo-ke. Kwamnandi bazalwane. Masifika usacela-ke ukukhuleka, uma wakhona wathi no, yena ujwayele ukukhuleka esigodlweni. So we were invited bazalwane esigodlweni to pray there. Safika sadlalela ucansi, saguqa, savula uJohn 3:16, saphinde savula u-chapter 1 verse 12 kuncwadi kaJohn khona lapha esigodlweni. But what's an amazing ukuthi lapha esigodlweni kuneBhayibheli, kunonyazi, isithombe sonyazi, bese kuba ke nezinto zakhona ke ezitholakala esigodlweni. But I realize three gods at one. It was the word of God, unyazi lezulu nabaphansi. But we preach Jesus Christ ukuthi walithanda kangaka izwe waze walifela. Base sithi yilona lo okholwa kuye waba nokuphila okuphakathi. And now what was amazing is that umama lo simukelile walidonsa naye iBhayibheli lakhe khona la esigodlweni. Ithe sithi incwadi kaJohn washona kuGenesis. Akabazi uJohn ukuthi kuphi. And then samlekelela ke wamthola uJohn. Safunda mase sithi siya kuJohn chapter 1 again, wasuka kuJohn waduma futhi, sabuya samlekelela wamthola, sashumayela ngamandla bazalwane, sangakhuluma okuningi, wajabula wabonga, sahamba sashona ngale kubo kalabafana ababili. Safica ugogo kalo esemidway, athiwa wafonela akasheshe khona umfundisi. Nangempela wafika, wasuca sikamakhelwane, wabeka impahla, wafika wazohlala nathi, sashumayela ivangeli, sakhuleka. But I must say it was an emotional visit kulowa muzi because there were lots of things, but we hope uNkulunkulu uzosala ewenza umsebenzi. We also visited kunalo kwasiza omunye umuzi oseyingotsha lapha la khona umzalwane lo ufuna uMaputo. Yes, sivisithela lapho futhi we prayed, but though usisi ubengekho, kuthiwa useMaputo, but basithembisa bathi hayi nikhululeke, bayabuya nje, akangeke akhonze kunina, uzobuya lapho nje ukuthi nje usawulungisa into futhi usezohlala la ngoba uzogada pasitela umama lo ongapheli owalimala. Then we also came out sakule mizi engala ngaphansi. We met my brother ongangahlangana naye ngelinye ilanga ngamvangela. So out of the blue ngiyawugesa ukuthi bozuhlala ngoba wangikhombisa, wavele waqhamuka yena wathi hey, ufunani la? Ngathi hey, ufuna wena. Hawu, naye sakhuluma naye, wasithembisa ukuthi uzoya emakhaya mayebuya nje, hayi ukezwe kusondela ubeyitshela ukuthi kusesikoleni. So now we gave him i-direction right, wasithembisa ukuthi uzoza. The only thing now esizoyenza i-follow up. So yes, it was just a report back, but also sivisite kubo kwalobhuti lo izolo, nakhona basimukela kamnandi kakhulu. I will tell you something, Jesus is great. This brother une challenge yamafisi njengoba nibona, ayikazi yenzeka until yesterday when we prayed about it, you see. So it shows ukuthi we did something. Now today uma wakhe ubesho thina uyamangala ukuthi ayikazi yenzeke because he has been coming to us since even kwi-Sunday school uyakafika ngisho Sunday ingane, but now namhlanje iyenzekile. And I say we must say glory be to God, because if you move, something is not happening, then awenzanga lutho. So we thank God and we believe ukuthi nothing. Edlula le esazoyenzeka empilweni yakhe. Amen. So ke, thank God. Let's continue namhlanje with John chapter 16 verse 1 to 4. Nginomkhuhlanyana yini, bazalwane? Bekuyisonto nje li-difficult for mina, ngiyakhohle khohla, ngazi imali izongiphatha kanjani. Kodwa-ke we trust uNkulunkulu. Incwadi kaJohane, chapter number 16, from verse number 1 to 4, fundeka kanje: "Lokhu ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakukhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu-ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga uBaba nami. Kepha lokhu ngikukhulume kini ukuze kuthi nxa kufika leso sikhathi nikhumbule ukuthi nganitshela khona. Anginitshelanga lokho kwasekuqaleni ngokuba benginani." Amen. Baba, siyabonga ngezwi lakho, sibonga amandla alo, sibonga umusa walo, sibonga uthando lwalo. Akukho, Nkosi, okunye esikwaziyo ngaphandle kwalo, akukho futhi okunye esasingakubona ngaphandle kwalo, ngoba lithi iBhayibheli konke kwadala ngalo, ngaphandle kwalo akukho kwadala. Sengathi, Nkosi, singabambelela kulo, silenze ukuthi libe into esithembe yona, esibambelele kuyo noma izinto zisivelela, singabi nokulingabazi, kepha siphile ngalo kuze kuba phakade. Amen. Now uJesu ku chapter 15, where besishumayela khona ngesonto edlule, uthi uma izwe lilizonda, ningamangali, ngoba lizonde mina kuqala. Amen. Uma izwe lilizonda, ningamangali, ngoba izwe lazonda mina kuqala. Kodwa futhi azini ukuthi izwe linecala, linesono. Amen. Ngokuba ukube angibatshelanga lezinto, ngabe abanacala, kepha ngoba ngibatshelile kodwa bangakholwa, then banecala. Amen. But nina ningakhathazeki, ngoba ngiyakulithumela umduduzi, onguMoya oyiNgcwele, onguMoya weqiniso, uyakulikhumbuza konke enganifundisa kona. That is last week. Amen. Izwe liyakulizonda ngoba lizonde mina. Now I want to tell you something very, very critical. Because of nature yethu singabantu nendlela esiphila ngayo, sometimes simisunderstanda iBhayibheli malisitshela into, sizwe, but sizwe nge-understanding yethu, hayi lento kahle kahle iBhayibheli ezama ukusitshela yona. Why I'm saying this is that thina in our own cultures sazi ukuthi umndeni ubaluleke kakhulu. Sifundiswa lokho sikhula, angithi bazalwane? Umndeni ubaluleke kakhulu futhi awuyilutho ngaphandle komndeni. But you see, ivangeli malifika lisho enye into ehlukile. There are people abasufferisha emndenini yabo. Amen. But labantu, because kwathiwa kubona umndeni kubalulekile, bazibona bafanele bavume ukuhlushwa imndeni because they've got no way out. Umndeni uyo yonke into. And there are families where fathers rape their own children and abantwana, they can never go anywhere. Even abantwana, they try to speak out, kuzothiwa, No, lento izohlaza umndeni, umndeni ubalulekile." See, but uma uJesu ethi izwe liyakulizonda. Sometimes uJesu usuke ekhuluma even ngamalungu omndeni wakho. He doesn't talk about umuntu olapha ya. Uma uJesu ethi, you see, if there is somebody emndenini wakho and that person akanabudlelwane noJesu, uyizwe. Uyilento uJesu athi uyizwe. Because even sometimes it can be your father. It can be your mother. At some point my ubaba wayesangoma. He hated the idea ukuthi mina ngisindisiwe. To a point where mina noma wami sahlukana nangokuhlala. Akafakazela ukuze wangifika mina noma wami singahlelani. In fact, she is the one who wakhuluma indaba ukuthi awuhambe. Kodwa futhi noma esefika khona naye wabona ukuthi wayengahambi. Amen. So sometimes we are not preaching the gospel out of ignorance. Not we know these things. We are part of these sufferings. Amen. So uma uJesu Kristu athi izwe langizonda mina, that is why esho njalo. So you must know, if your mother or your father or your uncle hate Jesus Christ, how can he love you? Uthi because bangizonda mina, abesesebenzisa lesisho esi ngokuba azini ukuthi isisebenzi asikho ngcono kunomphathi. Therefore, if izwe lazonda mina, kangakanani nina na? Sometimes you hear kuthiwa the husband killed the wife and you ask yourself, kanjani, ngoba labantu bashada. That is the word of Almighty. Jesus is warning us, so we must pray, we must pray ukuthi umoya kaNkulunkulu usivikele, uhlale kithi. And you must not even be surprised when you see these things to your sister, usisi wakhe, because bazalwane, let me tell you the truth, ungaqambi amanga uthi uqale ukubona inzondo emzini yabantu. Ayikho kini emde, ayikho indawo la kuxatshanwa khona ukudlula emndenini. Amen. Kunomalume ohobo nje owanyamalala ekhaya 15 25 years ago. Muhla kuthi uyalokuhlala kuthiwa uyalotsholwa, uyena uzokhosa inkinga, uyena ozosho umthetho ukuthi ulotsholwa kanjani, ukuthi kungenziwe. Mina ngingazami athi ukuphi ola no. Uyamazi lo mntwana begqokani? Amen. Uyamazi ukuthi ubegcoba njengoba yentombazane, akanandaba naleyo, kodwa uzokhosa iproblem. But now abantu abasindisiwe, ababizwa ngegama likaJesu, ubathola nabo be-stressed. Hawu, manje kuzoshada kanjani umndeni ungavumi? Umndeni mayifuthi. Mina bazalwane, ngashada bengekho bonke. I don't care. Amen. My only my older brother, because they were trying to bring this agenda ukuthi akwenziwe ukuthi alalala la ongezi akangezi, kodwa lapha kokhulunywa ngoJesu kuqala kuze kuyovala, because mina nalingekho ngangikhuluma uJesu kuze kube namhlanje. Amen. And I'm glad also unkosikazi wami naye wama lapho. Amen. So thina ke namhlanje noma kuphela impuphu laphana, asinamaqiniso yakuyena. Amen. Selokhu saba ndawonye, uma kuphela irice, akunamalungisa yakuyena. Thina we pray, but I've seen abantwana bakaNkulunkulu, they worry. Hey, yazi, no. uJesu, let me tell you something, he told them these things for a reason. Uthi izwe liyabonizonda, but manje sekwenzeka lokho, ningamangali, lazonda mina kuqala. Amen. But in chapter 16 uthi, I have said all these things to you to keep you from falling away." Amen. So nginitshela lezinto ukuthi mhla zenzeka kunina, ningawi okukholweni, ningadedi okukholweni. Lezi zinto zizoyenzeka bazalwane, but mhla zenzeka, uJesu usesixwayisile ukuthi singadedi okukholweni. Kunjani ubudlelwane nomndeni wakho? Ungadidi okholweni. Amen. Nginitshela lezi zinto ukuze mhla zenzeka, don't fall away from faith. Amen. You see, abantu uma izimo zenzeka, they fall away from faith. But ake ngijwayele kancane ukuthi umuntu uwa kanjani ekukholweni. A person can keep coming to church but engasekho ekukholweni. Abantu abakholwayo, more especially abasindisiwe, baba ne-pressure, bahambe beyoperforma ama-rituals, bese benza i-excuse, athi, "Hayi, ngiyenzela bona nje, but mina Sunday ngesontweni." Lalela mzalwane, you can never serve two masters. Awukwazi ukuseva amakhosi amabili. Amen. Uzothanda omunye, omunye umthande kancane. But angitshele ngenkolo yobuKristu. Inkolo yobuKristu is singular. Amen. Inkolo yobuKristu is singular. One God, one word, one baptism, one faith. You can't have double. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa, sikholwa kuNkulunkulu oyedwa, sibhabhatiswa egameni elilodwa. Amen. If there is something oyenzayo e-contrary to le ngala and then you come Sunday, know ukuthi ungeza nje Sunday, but you will face judgment and you will go to hell. But nginitshela lezi zinto ukuze ningadedi ekukhona. Kungenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi usakhona, but let me kubonishe, if wenza lezi zinye izinto lo zazi, ngoba unembeza wakho uyakutshela, azi ukuthi Jesus will depart from you and then you will be lost. So don't fall away from faith. Amen. Ningasuki ekukholweni. They will put you out of the synagogue. That's our first point. Bazonikhipha emabandleni. Ngesikhathi sikamaJuda it was common, if wawungawulandelanga umthetho kaMose, into yokuqala abebeyenza kuwena ukukhipha kwisinagogue. Amen. And by doing that, babezitshela ukuthi balandela umthetho, because into engcolileyo ayifuneki phakathi kwabo, which is the law is like that. They were right according to the law, but little did they know ukuthi kwabona lo mthetho abebejezisa abantu ngawo nabo uyabahlula. So uma uya nje ngomntaka yomthetho, sonke sisihogweni, because uma sebefikile, amen, kuyazwakala lapha ku chapter 8 ukuthi bathatha owesifazana, bamletha phambi kwaJesu, bathi lo uphikile. Ngokomthetho wamaJuda kumele simshaye ngamatshe aze afe ukuze sisuse ububi phakathi komphakathi. But lithi iBhayibheli kuJesu kwaba khona ukubhalabhala ayekwenza phansi, waphakamisa ikhanda, wabuza umbuzo ukuthi, "Ongenasono phakathi kwenu ukhona na? Uma ekhona, makathathe itshe lokuqala." Kuthiwa bonke badeda ngamunye ngamunye, kusukela komdala kufikela komncanyana, akekho noyedwa, because bonke bakhumbula ukuthi akekho noyedwa owagcina ngokwethembeka umthetho. But uJesu wayesethi kule wesifazana, "Baphi abamangaleli bakho na?" Wayesithi, "Hamba, ungasabuyi." Amen. What was that, bazalwane? Grace. Jesus does not say, "Hayi, mina kuleli cala ngikhipha phambili." Awubonanga wena. Uthi hamba ungabe usona. I forgive you by grace. Amen. But izwe bazalwane, izwe alinawo umusa. Umusa ufunyanwa kuJesu Kristu. Therefore bazonikhipha out of amasinagoge. Amen. Bazonifaka emajele ngenxa yegama lakhe. Bathi nina ningadedi ekukholweni. Amen. Bazonizonda abazalwane if namhlanje wathi nje usindisiwe hey uba nemithi enye nje uxawa abantu bakini kuqala bangasakunabithisisi kahle. Amen. Kulandela abangaphandle nasematekisini bakuqoqwa once wathi usindisiwe uyabona abantu babashintsha ubuso. But uma ubabona abantu bekuphatha ngaleyo ndlela ungadideki. Adidi emkholweni. UJesu uthi nginitshela lezi zinto so that bazenzeka. Don't fall away. Amen. Ningadidi ekukholweni. Sometimes as a teenager uzothi uthi uhlangana nabangani bakho kunezinto abazenzayo babone wena ungazenzi and bawuqala uthi uyazenza uyabachazela ukuthi why ungazenzi bazokuxwaya. Please don't fall away from faith. Hlala ekukholweni. Amen. I've seen abantu abaningi bededa ekukholweni ngenxa yalezi zinto. UJesu uyasixwayisa uthi izwe liyakunizonda. Amen. Kodwa mhla izwe lilizonda lingakhathazeki, lazonda mina kuqala. Let us read chapter 9 in the book of John, verse 22. Abazali bakhe basho lokho ngokuba besaba abaJuda, ngokuba abaJuda base bevumelene ngokuthi uma ekhona ovuma ukuba unguKristu, kakhishwe esinagogeni. Ngakho-ke abazali bakhe bathi, Usekhulile, mbizeni, mbuzeni yena. Uma kukhona ozwakala evuma ukuthi uJesu unguKristu, makakhishwe kwisinagoge. Amen. Le ndoda kuthiwa yayingaboni emahlweni. UJesu wayelapha yabona. Bayise ibona amaJuda abanomona baya kuyona bathi ubani okusindisile? Ngaliphi igunya ekusindisile? Ngaliphi usuku akusindise ngalo? Le ndoda ithi yonke le mibuzo ngiyayizwa. But kumina le mbuzo ayenzi sense. I don't even know ukuthi ubani le ndoda. But engikwaziyo ukuthi bengingaboni kodwa sengiyabona. But ndoda asikuzwe kahle. Baya kubazali bathi le ngane izalwe ingaboni na? Bathi abazali yes. Uzalwe engaboni. Le ndoda emsindisile liyayazi bathi asiyazi. Buzani yona isikhulile. Lithi iBhayibheli ngoba bebesaba ukuthi uma bengaconfessa bazobe sebayavuma ukuthi uJesu unamandla. Sometimes abantu ngisho ungashongo lutho uma bebona amandla akaKristu empilweni yakho they will kick you out. Don't fall away from faith. Amen. Some abantu bazalwane they won't say, you won't know ukuthi why bekuzonda. Amen. They won't tell but you will know. Amen. Ukuthi uJesu Kristu uyabonakaliswa kanye nenkazimulo yakhe empilweni yakhe. So abaJuda kuthiwa uMose mayephuma entabeni egcwele inkazimulo ekade efastile ehlele nobaba kuthiwa babembona bawa ngobuso. Bathi, "Oh, sicela kufakwe indwango, sesaba kulento kugcwele inkazimulo, sizofa." Babesaba uMose owabakhipha eGibhithe. Amen. So uthi uMpostoli Paul namanje kumaJuda leyo veli isakhona ebusweni bakho. So don't be surprised if abantu they struggle to look at you. They look at you bayanyanya, bayawesaba and then they use hatred to respond to the glory. Don't fall away. Hold on. Amen. Do not fall away. Namhlanje bazalwane, there are many, many, many people who are rejected kuma families yabo. Abanye who are suffering because bakholiwe. Amen. There are many things abasibiza ngazo. Njengoba ubhuti Sifundi besho la ekuseni. Babe babiza ngabazalwane bendlela. Amen. Bebebiza ngabazazaretha. Bababiza ngazo zonke izinto lezi. But lithi iBhayibheli they did not fall away. In fact bahlangana in prayer nokuhlephula isinkwa. Amen. Lithi iBhayibheli kunalokho bahlangana kakhulu ngomkhuleko nokuhlephula kwesinkwa. Kuthiwa bazindla ngezifundiso zabapostoli. They did not fall away. Kuthiwa noma sekuboshwa uPetro omunye wabaholi babo esejele, kuthiwa kwaba nomhlangano omkhulu nemvuselelo emzini kaJohn Mark. Amen. Kuthiwa khona bakhuleka ngamandla. They did not fall away from faith. Amen. I'm telling you these things ukuba uma sezenzeka ningadedi okholweni, hlalani ekholweni. Amen. Hlalani ekukholweni. Number 2, the hour is coming. Amen. Angithi sithe bazolifaka, bazolikhipha kuma sinagoge. Number 2, kepha isikhathi siyeza. Amen. The time will come. Listen to this. The hour is coming when whoever kills you will think he is offering service to God. Now, sometimes bazalwane we must understand ukuthi abanye abantu is it because ngempela ngempela abayazi into abayenzayo. Abanye babo bayenza yonke lento ngoba bacabanga ukuthi bayenza okulungileyo. Labantu abasindisiwe bayahlupha. Labantu abasindisiwe bafuna silahle amasiko. Kubona lento yokukuzonda bayibona kuyinto eright. But nina ngokuqonda ubizo lenu lobuKristu ningasuki ekukholweni, nime ekukholweni, because abanye abantu really bakusho lokho, they have no idea ukuthi bayenzani. They think they render service to God. Amen. But ningasuki ekukholweni. Read chapter Acts, Izenzo chapter 8 verse 1 to 3. Verse 1 to 3. Kepha uSawulu wayevumelene nabo ngokubulawa kwakhe. Ngalolo suku kwavela ukuzingelwa okukhulu kwebandla laseJerusalema. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamariya, kwasala abaphostoli bodwa. Amadoda akholwayo ammbela uStefanu, amkhalela isililo esikhulu. Kepha uSawulu walichitha ibandla, engena ezindlini ngezindlu, ehudula abesilisa nabesifazane, wabafaka etilongweni. Now masikhuluma ngoSawule bazalwane, sikhuluma ngendoda eyayingumJuda, indoda eyayiwazi umthetho, indoda eyayizimisele, ithi mayizichaza ithi ngangizimisele kunabo bonke ontanga bami ngomthetho kaNkulunkulu. Nangalesikhathi lithi iBhayibheli uyathi mayezwa. NgoStefani ogcwele amandla kaNkulunkulu oweshumayela uKristu, kuthiwa wahlela ukuthi makabulawe. Amen. They will kill you. Siyeza isikhathi la ibandla liyobulawa khona, sozikelwa khona. Amen. But you see, let's just look at the timeline. Ngalesikhathi kwenzeka lokho, kwakuneminyakana embala uJesu Kristu eshonile, ekade esebatshelile abafundi bakhe la ku-chapter 16. Now lithi lokho bakwenzeka, abafundi bakhe kuthiwa bahlangana, noma ibandla lihlakazekile, kodwa abafundi bahlangana, ngoba uJesu wayebatshelile ukuthi uma lezi zinto lezi zenzeka, don't fall away, ningadedi ekukholweni. Kuthiwa amadoda akholwayo abumbela uStefane amngcwaba. But lo Sawule lokhulunywa ngaye, siyezwa ukuthiwa waphenduka naye ngelinye ilanga, waba ngumKristu. Uzwakala manje uthi makukhona ongabhosta ngomthetho, ngingabhosta kunabo bonke, ngoba mina Paul kaze ngazingela ibandla ngendlela engangizimisele ngayo. Uthi ngangicabanga ukuthi ngenza ubulungiswa, kepha uJesu wavela kimi, wayiguqula impilo yami. Some, they think they protect their cultures. Sivikela isiko lethu labantu abamnyama. Now, I was talking to another lady, I think it was yesterday also, sifakaza. Ngithi mina, there's one thing I love about lento yabantu uma bethi sina senza izinto zesintu, thina senza izinto zobuNkulunkulu. Bayeke bayenze ezesintu, thina senza ezobuNkulunkulu. So asixabani phela lapho, si-clear ukuthi siyezwana. Bathi thina, ukhona umfundisi engeke ngisho ngegama, wathi, "Hey, mina ngajabulela ukuthi kwakukhonza ngendlela yesintu," and I was very disappointed because he's a very good theologian and I was like, "What? Indlela yesintu?" Bazalwane, when we are in Christ, we are a new creation. Okudala sekudlulile, bheka sekuvele okusha. Sibethelwe kanye naye, izono zethu zibethelwe, okudala kwethu kubethelwe, ubuzulu bethu bubethelwe, ubusuthu bethu bubethelwe, ubuNigeria bethu bubethelwe, ubuMelika noma bubethelwe. Then you don't go around and boasting ukuthi I'm a great American. You are a fool type of Christian. You need to be taught. Rather call yourself a heavenist, because lithi iBhayibheli asibo balelizwe. Amen. Lelizwe lamzonda uKristu, kanjalo nathi liyasizonda. Anibona balelizwe. Uma lezinto zenzeka, ningadidi emkholweni. Amen. So when my brother said, "No, ukhonza ngendlela yesintu," I knew there's something wrong from there, but it was not me who will judge. I let it be because I knew ukuthi njengoba esekhuluma kanje, esethi ukhonza, baningi abafundisi, bazalwane, abalahleka evangelini ngenxa yokuthi bengafuni ukudedela izinto okuthiwa into zesintu. Amen. I know amadoda who are called missionaries abashiya amazwe abo, umuntu azayo kufela ezweni lokuhamba nomndeni wakhe, because akhohlwe yiyo yonke into yabo waba yiyona. Athi nje, "Wherever uNkulunkulu angifuna khona, I will go there and I will die there." Ama missionaries, they live. We've got Barnabas Chow, for an example. One day I seated down, ngathi, "Will you ever go to South Korea when you got old?" Athi, "No, I've got nothing left there." Just like this. What, where, why? Ngathi, "No, when will you retire?" What, you never retired from God. Once you're a Christian, you're a Christian. You never retire. And ngathi, "Will you ever go back to South Korea?" What? "No. Doing what? I've got nothing there. I sold everything." And I was like, "Wow." Now abantu abamnyama la eSouth Africa, usifundo la eBergville. Uyosifunda kanjani sakuhamba ngizama azashiya inkonzo la ebalulekile. Eh, bazalwane. Akabe uyobashumayeza. Eh? Kanti siyabona kuma social media. Ngiyadlala la akazayenzi. Amen. Amen. But we must be careful bazalwane. We must be careful. Umina nokwakithi nokwami uma ususindisiwe kuyafa. That is why Jesus lithi ngelinye ilanga he was preaching. Then kuthiwa uma uMary uma wakhe nabafowabo oJames baqhamuka. Bathi bayangena isixuku siningi abakwazi ukufikelela kuyena. Kuthiwa badlulisa umlayezo, kuthiwa umlayezo uma ufika kuJesu uthi Rabi, okusho ukuthi mfundisi, uma wakho nabafowenu nodadewenu naba bame lapha bacela ukukubona. Kuthiwa uJesu wasukuma wathi baphi abafowenu nodadewethu, ngoba abafowenu nodadewethu nansi laba nabo. Ukhomba abazalwane. So bazalwane, we must not be afraid. Amen. You must not be afraid. You have us, but most importantly you have Jesus. That is why kwenye indawo ngizwile ukuthi uthi seningabahlobo bami. Amen. You are my friends. In chapter 15, eh? Uthe you are no longer my izisebenzi. I no longer call you my servants. You are my friends. So don't worry. You've got a friend. A friend in Jesus. Amen. So don't fall away from faith. Ungadedi ukukholweni. Our last point. They have not known the Father. Amen. Bayenza lezi zinto nje ingoba abamazanga ubaba. When people are willing to kill omunye umuntu, when people are willing ukuzonda omunye umuntu, uma abantu bezimisele uku-abuse omunye umuntu, it's simple because uNkulunkulu Baba abamazi. Now uthi uJohn encwadini yakhe kwi-First John uthi if umuntu engenalo engamthandi umfowabo noma umakhelwane wabo, uthando lukaBaba alukho kuye. Now umuntu onganalo uthando lukaBaba kuye, is it because akaze amazi uBaba? Amen. They do these things because they did not know the Father. Amen. Umuntu owazani noNkulunkulu akasoze wafuna ukubulala umakhelwane wakhe, akasoze wazonda umakhelwane wakhe to the point where amfisela ukufa. You know, I've seen people, omakhelwane kuthiwa hey, ingane yalapha ikhulelwe, bathi wey, kanti bayakhulelwa nabo abantu basindisiwe. The very thing ukuthi ujabulela ukuthi ingane kamakhelwane yakhe ikhulelwe, engabe ukhalisana naye ukuthi awunengane bani. You understand? Nawe uzele lapha. But abanye babo is because ezinye lezi ezabo sezizele ka-6 ka-7, so ubelindele ukuthi because you see bafuna ufane nabo. Hayi abantwana, I'll tell you bazalwane, abantu abadawa utshwala, ngenza isibonelo, abebethanda abaphuzi bodwa, bathanda ukubemana ngozuzodwa. Abantu ababe esonweni bathanda ukubizana ngobuningi, bafuna ukufa bonke. But uma kuthiwa umakhelwane ulambile, ngeke bathenge u-10 kg, kodwa bathenga utshwala obubiza kabi, bakumele baze bakuncenga, hawu mfethu, uzobholeka nje, uyohlala sambeni mfethu, nokuthi uthenga ibhodlela laphayana. Uyayibona leyo? So nabantu omama, isinomama, uma ingane zabo zikhulelwe, kunokuthi athi eyi ngivelele ubuhlungu, angifisi ngivelele umakhelwane wami, no ujabulela ukuthi ufuna uyibone yenza umakhelwane wami, because that is they don't know the Father, abanaye ubaba. Kodwa you must not be surprised, abamazi ubaba, uNkulunkulu akekho kubona. Amen. So they will hate you for no reasons. Amen. But when they do it, you must remember uJesu washo wathi singasuki ekukholweni. Read for me John 15:21. Kepha konke lokho bayakukwenza kini ngenxa yegama lami, ngokuba bengamazi ongithumileyo. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono, kepha kalokhu kabanazaba. Ngesono sakhe. Amen. Bazozenza lezinto kini. Amen. Ngenxa yegama lami. Ngokuba abakholwanga kuye ongithumile. Ubani owayethumela uJesu? UNkulunkulu uBaba. They could not relate with Jesus because they could not relate with the Father who sent Jesus. Therefore labantu, they are guilty of sin. Into okuyona yona ebaqhubayo, ebadrivayo, yilento ekubona isono. Amen. Because umuntu ongazananga noNkulunkulu ulawulwa isono. That's why enenzondo. Amen. If you have worked in corporation world, bazalwane, you'll see different characters. Kunalabantu laba engibasebenza nabo ekuseni ufike ediniwe nje. Ebale kunabantu, kunentombazane eyayibalisa, eyayiphathisa ekhaya. Ehlezi ebalisa. Every time bawuzama ukusho into e-right. Hayi, kuyafana. Kuyafana nje, yazi ukuthi. Hayi, uxakeke ukuthi le ntombazane yakwenze njani. Amen. But I end up realizing ukuthi, oh, akakho. You see? U-hopeless. Akanalo ithemba. Akazani noNkulunkulu. So uzona yonke into engathi inhle ebusweni bakhe. Because yena ithi bayizibheka u-guilty. So umuntu bayi guilty, bazalwane, kwenza noma yini ukuzijustify. Ukuba negative ngabanye abantu, ukukhuluma kabi ngabanye abantu, ukuzonda abanye abantu, ukuhleba abanye abantu, because ayikho yena into ayibona ihamba kahle empilweni yakhe. Amen. I've seen also my former boss wayengashadile. So kunentombazane engaged la. So yayithi, and we were close. Nentombazane lesasikade sebenza for many years. Sengize ngazi nomfowethu lo ozomshada. So ke amantombazana, i-nature yabo, bayathanda ukukhuluma ngezinto ezihamba kahle empilweni yabo. So iyothi bayafika nje ekuseni, axoxe ngamalungiselelo omshado nokuthi sebahambaphi. Oh, inkosi yethu ayishadanga, isindala, isidala, but kunemali yonke. Yabona, udrive o-Range Rover. So wayene-problem, wayenomona, bazalwane. Njalo le ntombazana bayiqala ixoxa, uyosusa i-topic e-criticize umshado. Eyi, yazi abantu abashadile abe behlezi bekhuluma ngomshado, angazi ukuthi ayisekho into esingakhuluma ngayo. And oh, Jesus. Now I noticed ukuthi, oh, yabona. So he wayenenzondo, ehlezi angry. And then later on we find out ukuthi u-engaged nendoda yomuntu. Uyawuhalela umshado, but uma kukhulunywa ngawo uyenza sengathi akawufuni. Wabona labo sisi labo bakudala, yabona thina sakhona kule nto, labo sisi abadala abaneneshwa lomendo, basebenzela lezi ngane lezi engangona nana. Hey, ningawuthanda umshado inkinga kabi. Wazela lapho uzothi inkinga bazoshada. You see, they did not have the Father in them. Amen. Even besesontweni, instead of ukuthi bathi, "Hey, nesiphathe kahle, nithola abayeni, nibe niyakha imizi. Sithina sabaneshwa ningafani nathi." Bathi, "Hey, thina sahamba kuJesu. UJesu akaze ashele muntu, no uzidala ngale ndaba leJesu. Akaze ashele muntu uJesu. Funa amadoda, thandazana." Amen. But nje bayakhala mentality. Bathi hayi, umshado. They will say all the negative things about umshado. But bengamangali. Baze baphazamisa iy'ngane ekukholweni. Iy'ngane zingakukholwa lokhu njani. Lo uthi uma ufanele ushade bayamane be worried. You see? So why bephila kanjani? Abanaye ubaba kubona. Read for me chapter 14 verse 7. John. Uma beningazi mina, beniyakumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Yes. But thina ngoba sazani noJesu Kristu, siyamazi ubaba. Thina ngoba siyazi indodana eyathunyelwa, siyazi ukuthi. Izwi lehla lambatha inyama. Siyamazi ubaba. That is why uJesu ethi kuThomas, ongibonileyo usembonile ubaba. Now therefore if bengizonda, if bengihlukumeza, is it because abakholanga kimi ngoba ubaba akekho kubo? But laba abangibonileyo nabakhulile kimi bayamazi ubaba. That is why verse 12 chapter 118 laba abakholwa kwindodana banikeza ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Means now they've got the right to call God their father because they believed in Jesus the Son. Therefore labo ke ababiza uNkulunkulu ngobaba wakhe, ngobaba wabo, abanayo inzondo ngoba bayazani nobaba. In fact babekhuleka bezwakala bethi baba wethu osezulwini. Abanye laba abangamazanga uNkulunkulu baba babekhuleka bathi oh uNkulunkulu wobaba bethu because yena akayena ubaba wabo. But mina, you know the Father. Amen. And you must never fall away from faith. Amen. You must never be disturbed. But another thing, uJesu uthi noma ke bakuyenza konke laba bakwenza, hlalani nikhethezeke ngoba angiyi kunishiya nodwa, ngiyakunishiya nomoya. Lapha ku-Acts chapter 8 uthi uyakuninikeza amandla ukuthi nihambe niyoshumayela ivangeli eJerusalem, eJudea nasekugcineni kwezwe. And uthi nomoya uyakunikhumbuza even lezi zinto enganifundisa zona, uyakunikhumbuza nokuthi lezi zinto mazivela, don't fall away. Amen. Do not fall away. Let us read 1 Peter chapter 4 verse 20, verse 23 to 24. First uPeter uqala 23, chapter 4 verse 23 to 24. Verse by verse. Eh? Yeah? Peter chapter 4 19. Number 1, number 2. Second Peter. Awusho ngizwe. Uthi chapter 4 awukho ku Second Peter mfana. First Peter chapter 2. Yes. Owathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasongelanga, kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. Oh yes. So khuluma kahle. Kusho ukuthi chapter 2 ngiyaqinisa ngizwe. Chapter 2. Ngithenga ibuku. Noma ehluleka uJesu awayiphinde futhi. Owathi ethukwa akaphindisanga athuke. No. Asilungise mfana. Umfundisi uright. First Peter chapter 4 verse 12. Siyabuya engqondweni ukuthi Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu, enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani, ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe ngokwethaba. Yes. Ningamangali uma nehlela umlilo wezinhlupheko. Amen. Nithokoze kanye naye ezinhluphekweni so that nasekugcineni nizothokoza naye ekwambuleni kwakhe. Amen bazalwane. So hlalani ningamangazwa ilezi zinhlupheko. Ningathuki futhi uma beqala abantu benizonda. But nilahlalani nazi ukuthi uma nihlanganyela kanye naye ezinhluphekweni, kanjalo nizothokoza nasekwambuleni kwakhe mhla ebuya. Amen. You must never be surprised. And also you must never fall away from faith, but you must hold on. But know that joy comes in the morning. Amen. The last one, 2. Corinthians chapter 1 6 to 7. Umoya amandla. Yabona waye bacishe bawa. 2 Corinthians chapter 1 verse 6 to 7. Kepha noma sikhathazeka kungenxa yokududuzwa nokusindiswa kwenu. Noma siduduzeka kungenxa yokududuzwa kwenu okusebenza ukukhuthazela ezinhluphekweni zona lezi esihlupheka ngazo nathi. Nethemba lethu ngani liqinile, sazi ukuthi njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko, kanjalo ningabahlanganyeli benduduzo. Amen. Uma nihlanganyela naye ezinhluphekweni, kanjalo nasemduduzweni niyakuhlanganyela kanye nathi. Amen bazalwane. So uMphostoli Paul ukhuthaza ibandla laseKorinte uthi ningakhathazeki, hlanganyelani nathi ezinhluphekweni sihluphekela uKristu, ngoba uma nihlupheka kanye nathi ezinhluphekweni kanye nasemduduzweni niyakududuzwa kanye nathi. So bazalwane, we must know baya kunikhipha emasinagogweni. In fact mhlawumbe bayakuxosha ngisho emakhaya ngenxa yegama likaJesu Kristu. Amen. But you must never fall away from faith. You only must know ukuthi bakwenza lokho because abamazanga uNkulunkulu Baba, abakholwanga indodana. Bakwenza lokho ngoba uthando lukaBaba alukho kubo bazalwane. Amen. But nginitshela ukuthi nikhumbule. Amen. Nginitshela lezi zinto ukuthi nikhumbule ukuthi bakwenza konke lokho ngoba bengamazanga uBaba. Nikhumbule ukuthi mhla bekwenza lokho ningasuki ekukholweni. So bazalwane, I don't know what happens to you. Angazi ukuthi kwenzakalani manje empilweni yakho. Angazi ukuthi kwenzakalani between wena neboss yakho. Angazi kwenzakalani between wena noma wakho. Angazi ukuthi kwenzakalani between wena nomalume wakho. Angazi mhlawumbe ubaba wakho, mhlawumbe ubhuti wakho, mhlawumbe a close friends. But no ukuthi lezinto zenziswa ukuthi abanayo uNkulunkulu. Amen. So, masisukuma sima ngeenyawo. We are going to pray. If there is somebody emndenini esisukuma ngeenyawo othi izinto azihambi kahle between naye. Njengoba sisukuma ngeenyawo sikhuleka. We are going to pray ukuthi when these things happened, bazalwane, masikhumbule ukuthi uJesu uthe masingasuki ekukholweni. Amen. Masingasuki ekukholweni. Let us pray ukuthi uNkulunkulu asinikeze amandla ukuthi sibakhulekele sibathande ngoba abanaye uNkulunkulu babo. As we go on and approach iPhasika, I know kwamanye amakhaya we won't even be able to share ukuthi kwenzakalani ngePhasika because nobody will love ukulalela lento eshoyo because they hate lento enokwenza nokukhona kwakho. Amen. Kepha do not worry, azi ukuthi uJesu Kristu wakunikeza umoya and lo moya okuwe uyakukunikeza amandla okuthi usurvive kuzo zonke lezi lawo ma-challenges. So let us all sithandaze bazalwane ukuthi uNkulunkulu Baba asinikeze amandla ukuthi singasuki ekukholweni. Let us pray. Father, we thank you, we bless your holy name, we give you all the glory, Lord. As we walk, uNkulunkulu namandla, uhambo lokukholwa, we know ukuthi zikhona izinselela nezinto ezisivimbayo. Sometimes imindeni yethu ayihambisani nalento. Sometimes abahlobo bethu abazwani nalento. Bayenza izinto ezithize zokusiphazamisa okanye ukusikhombisa ukuthi abasithandi okanye nalento. But we pray, Lord Jesus, sinikezele amandla ukuthi singasuki okholweni. Sikhulekela umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele, ukuthi ube kithi, usinike amandla ukuthi singasuki okholweni, kepha sime sihlanganyele enhluphekweni ngalo leli themba lokuthi inkosi iyothi ekugcineni sihlanganyele naye kanye nasekududuzweni. Konke lokho sicela egameni likaMfowethu Jesu Kristu, amen. Asihlabeleleni bazalwane, sisivale inkonzo.